Bonjour tout le monde, aujourd'hui on est reparti pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui nous allons faire du slime. Bon, on aura besoin d'un récipient, j'ai pris ce récipient là, d'un récipient. On aura besoin du gel, comme vous voyez je sers à Dream Kids. Voilà, ça c'est du gel, c'est marqué en anglais. Et c'est du gel. On aura besoin aussi de l'alcool qu'on met sur la pied des malades. Vous avez vu alcool 60. Voilà, alcool 70%. Et on a besoin de liquide qu'on nettoie la vaisselle, liquide vaisselle. J'ai pris l'Ajax et on va faire du. Et on a besoin aussi de quelque chose pour le mélanger. Moi j'ai utilisé une fourchette. Bon, on commence. On va mettre l'Ajax. On met l'Ajax et on mélange. Quand on a terminé de mélanger, on ouvre cette boîte-là et on prend un peu. On mélange. Mélanger. Ça manque, on reprend. On a besoin d'une autre pour le dessin. On la mélange. Et on va mettre l'alcool. Je prends le bouchon. Un bouchon. Deux bouchons. Ça va. Ça sent vraiment très fort et les enfants, je vous conseille pour faire ce genre de slime, il vous faut un adulte. Parce que sans un adulte, vous risquez vraiment votre vie. Bon les amis, on va mettre encore du gel. Comme je ne sais pas avec ce gel là, du gel. Je suis désolée si je sens, mais il y a des parfois je chante. Et là, on va prendre tous ces choses-là qui sont dedans. On les prend. Tous les jets qui ne sont pas fondus. Également, ils ne vont pas fondre. Quand on a terminé de mixer avec les mains, on n'hésite pas à le reprendre, à les remettre
C'est vraiment facile les amis et c'est très amusant. Ce slime, je vous garantis c'est du bon slime. On enlève ce qui était dans cette fourchette. On mélange et on ajoute du dishwasher. Désolée, je suis désolée. On mélange. Il faut mélanger. Et prendre. Voilà, le slime est fait. Maintenant, on va prendre. Regardez. On prend une autre récipient pour le verser à travers les mains. Comme ça. Voilà. Et maintenant, nous avons notre slime gélatine. Si vous voulez, comme vous savez, il faut le mettre dans un récipient. Bon, je la mets dans ce récipient-là. Voilà les amis, c'est comme du goût clair. J'espère que vous allez aimer cette vidéo. N'hésitez pas à liker, commenter, abonner, comme vous voyez. Ça ne s'ouvre pas. On peut le faire à n'importe quelle forme. Et vous avez vu ça paraît blanche. Et maintenant, je vais le couper. Vous voyez? Likez, abonnez, partagez. Likez, abonnez, partagez. Et les amis, je vous dis, on se voit pour une nouvelle vidéo avec un slime. Bye.